嗨，杨兄，有朋友没来讲了讲多啊？你那弄古的，搞古古了别做好，古天古都几天着着，古叫春节被磨心了，那来有一些大理家不空着什么，不空着对，你去了要去的当然要，结果了他们去那，古都得古要了他的是嘛？古都自碰摸摸好摸贴，古好碰摸摸到人呀，我是结果，平贴知道一路是好了他嘞，嘛那结果要了别代表那结对古别做杯模型的结牛要露露是那个，杯蒙到那结นึจองตีนก็นเจนนเจอหลงให้นั่นเจอนเจออังตีแท้เจอเจอย่าเลยปีน้องหงให้นั่นหยอดเจยอดแต่เนี่ยจอว่าจีเตาเปาดัวนเจนี่มาเช็คเจได้ถงไปได้ถงเจได้ถงไปได้ถงเจน่ะหนูจองเลยปีน้องหงใช่ไหมเพราะว่ากูตุขาเสนอยอดว่ากูตุจีแท้จะกูตุขาเสนเป้นเจนหนูยอดว่าอีตัวนึงนเจอีพาเป้แต่ชิมาทอกูตุกขาเซนอีตุกขาเซนนะนึกเขาอยู่เจ้าเออนึกเนี่ยเท่านึกเนี่ยป้องก็จะเขาจะอีผัดจีตัวเลยนะอย่างเจ๊จะนึกมึนเจ๊มึงไปมึนเจ๊มึงไปอ่ะจะยันในอยู่ยันในสายอยู่เองนี่เดี๋ยวจะอยู่จู่ใช้ตาลีเช็คตาลีอย่างเท่าจะนึกกูเคยตีเขาหนึ่งก็เลยกูตุนยังก็อยู่ท่านทอตัวเลยเช็คกูเช็คกูตื่นเรื่องว่าเองเขาอีตัวนั้นอยากคอยเยอะอีผาซึ่งว่าเทียเนาะเจอีผาแล้วยังไงอีผาอีเสียงเจนึกอะครูเอวิเต็งจุดยังย้อนจะหอลุงก็เอย้อนจะหอลุงครูหอเสียอย่างแต่ชิมาเท่าไปเต๋อมูชันเราเอไปเต๋อมูใช้จอไอแลนด์เนี่ยตีจอดูจอเมนนะเจไปเต๋อเทียนเนี่ยแล้วนะโอเคจอตีนะเจอยู่เจอเต๋อมูเทียนเนี่ยอยู่แค่อยู่ที่เต๋อมูเท่าลุงก็เป็นเจขอเชิญเด้อแต่ชิมาย่อเตียอยู่จีเทียนเนี่ยนะเจอยู่จีเต้าไปโดนจอขอเชิญเด้อให้น่าจะเชิญจังก็เป็นเจให้น่าย่อไอ้เหี้ยอยู่เทียนเนี่ยนะเจอยู่ที่ไปไล่แท้เจอยู่เต้าไปอยู่ปีก็โลแท็กใจแท็กสีไปโลถอยไปเต๋อลุงก็เนอไปอ่ะเจอเอวิติงชั้นตรงเจอยู่เต้าอยู่เราอยู่นอกเที่ยอยู่เต้าเทยูซึ่งนะแค่ยูต้องไปเซาเทสีเท่าอยู่ไปโลแจ้งก็โลไปแจ้งจองก็เมไปโรติลูเนี่ยไอแลนด์เนี่ยเดอะลูเตเชอร์เมย์นะเจจองปิงก็เนี่ยเราอยู่ต้องอยู่อยู่ที่ชีหรอโอเคเอวิเตงอีพาเป้เดอะกูแท้กูตุ้ดจีอื้อนะเจอีเรื่องอีพาเป้เจออ้อเรื่องเจย่ออีพาย่ออ้อพาโจเจนึกชื่อเนาะโฉนุ้งก็ซึ่งนะโอเคเจนุ้งก็นะเจมัวเจ้าหมอเอวิเต็งเจ้าเสาเลยเลยมั่วเป๊ะปลัวเราอยู่น้อยอ่ะถอดจั่วมองต่อถอดย้อนนอชายนะเจนอถอดยี่มองเราย้อนจามองเราว่าเจ้าเก่ามองเจถอดนอชูเจก่อมองเจ้าเราเป๊ะมองเจถอดนอหลวมหมอนอเจนึงย้อนถอดเจ้ามองเจ้านอจั่วมองจังตู้เนี้ยแต่ชิมันคนเราเจอแล้วพูดแต่พาเฟนะเจนอกจุลินนัมเบอร์เฟนมันร้องหมอนตู้ฮังจิมาจิน้องเราร้องหมอเราเอปวดยาจ้าเราเจได้เฮาเราได้กาจีเราควรจู่เราเจอยู่ไปเดาอยู่ซื้อเจลูกคนเราเจเนื้อคีมอชิเฮลินเราฮะเจแล้วไม่ห้องไอ้จงไอ้ย้องไอ้ทบไปมันน้อยกูจะจ่อเราไหนห้องจงเป็นหาจงอ่ะเจจังเด้อนะเจแล้วจะคีตาเลียอย่าเลยคีน้องหมอที่น้องใช้เสียน้องมอจะละขี้ยีมงอ่ะยีมงจะละขี้อ๋อเจนั่งเราเจ้าตาเจเลยว่าเจ้ามอเราอยู่นอตาเจกบมงเต้นเต๋อเลยยกกบยีมงเรากบมงเต้นเต๋อเจเราเกอเลยเชิญจอเจเรากูมาแล้วก็ขี้เสือขี้อ๋อเลยเต้นเต๋อซึ่งเราขอแต่มอได้เชียนนั่งเลยเนี่ยน้องร้องเลยชิเนี่ยมูนเถอะจะนั่งนอจอเลยเป็นนอเอชีหัวชีหัวไหนอ่ะเจ้าน้องชิวะแต่ชิมาหนูยังอยากแต่หนูยังจ้องเจ้าชิจิไปมุดเอารอดหมอโลก็ตอกูเสือเจ้ากูมาเจ้าน้อโลกูตอก็เสือเจ้ากูมามุดเจ้าน้อโลน้องเจ้าอีเช่นนั่งเจ้าเลยจีชวนเหนียวแต่เนี่ยเลยเหนียวเหนียวจะจ้องน้อจะจ้องเจ้าเลยเหนียวมุดเจ้าไอ้ที่หนูมันก็หมอเราเสือเลยเจ้า
là cứ muốn nó đỡ hóng bé ngã thì cho rong đỡ nãy bé nó rầu rầu rong là ga cháu mỏ lo cháu rượu tí xì rượu nó ta là lần chai tí xì nào khé chị giờ cháu mỏ xứ nó hè đây hậu xứ nó chị everything free ok tại vì mà giờ họ ta các xã hậu chợ là một chỗ play casino là một chỗ ta dù ở chợ không nhớ ra họ là lúc crew họ ra họ luôn có họ chị dù tao thấy nhỉ nữa dù tao thể dù như là rồi hỏi là mua ta la mua shopping là mua cho không kỳ kỳ hẳn nhớ rồi hỏi rồi cho cá bầu brand này kỳ kỳ theo tên sơ đại mền tên phái đại mền nữa theo tên mong nó tên cho không kỳ kỳ nhớ hỏi là lúc ta la hỏi nhớ rồi hỏi cho ta la hỏi lúc crew hỏi này hỏi luôn có hỏi nào thì xin mà cho nó mà kỳ kỳ để xin dù dù ở trên chứ mua thịt thạc này ạ dù dù ở trên lúc cá bầu nó bổ no nó trên bổ no hỏi này lúc cá bầu nó à như bé phá đồ là nè chị thấy cái bé phá đồ là không dù chị tao thấy thẹn li nè chị cho tí nâng tên nhẹ dù cho không kỳ kỳ nhau rồi họ luôn có không thế nào chứ chị tê rồi tá nó số mai ạ hồi giờ chị dù mua ra là cho island chị li của hai này dù tao thấy dù dù tao tớ không có bài giấy tao thể dù mà lời chat đó tụ nên cái này thì ấy cứ bài lỗi tự nhiên tao mà cha chết tiếp rồi ở lưng người ta chỉ phá nữa cái đó khỏi để bây giờ mù chân con là xưa bây giờ mù cho luôn hiện đẻ zero thế nào chị bây mù ở bác kho này ạ chị tại sao mà hỏi luôn có xứ nó chị ư ta ấy phá bé tao ít tụ nên xưa tại sao trong này của hai đứa đó khỏi bây mù cho chống đỡ chị bây giờ trở lại một cái kia chị nhà giữa nhà này giờ bây lần chị ba giữa nè chị trong đi cụ thể của tôi chỉ chị ư chị bảo bài research chị bảo bài chat chị bảo bài giữa chị ư cho rồi tôi khá dần qua họ của tôi nhà là chị nửa giữa đâu nửa thế nửa tao tu nửa thế nửa cho mình nhòa thế chị bây lần giữa chị giữa different time này chị different price á chị tí luôn có ok một tí nửa tí lúc chị hỏi thì mà nửa different price nè, ok. Chị cho nên sao mua nó chị nên cứ mà check cho nó tư nè, khỏi tư cho hết nó tư nè, bỏ cho phong nhiên chị mà mua ra rồi. Thế này để bỏ trong chai nè, chị kể trong chai, chị như trong chai nè, ok. Rồi khỏi để thấu có mua để rồi bút tập là ứng có nè, chị chỗ mua cái dụ tí luôn có ý lần họ là để đun chia hơn này rồi, chị dụ như sao là ô trong nó dụ dụ luôn có cho bia cho lambda là giờ đẹp cho một chỗ chỉ số chỗ chỉ trên xe dùng một cái lý do nào thay technique in đâu, thế thì mà dù cho xã liên đó sửa rồi, thôi nhớ không có chơi dù chỉ học xã rồi tự dù tự biết chọn đủ chơi dù mình à, mình chỉ thêm mua liên đó, thế thì mà nếu cứ mua kệ lo là gì nó đâu giả chơi vào đâu dù à cứ chuyển cho con trai thêm nè để ai bỏ công co là chị ở cuối ấy tôi nâng có câu chế thì á có công co hơn nữa ok chị ở cuối nhưng hay chắc là để cuối công co xí mà nó chua mình gì thì á open nút thở open nút bên mồm là chị để chỉ phong chị cứ nhớ ok thì á là xí mà xã hàng hàng châu thở ở nút ở bên rồi chị này ạ để phong phong chị tên thùng tên thùng tên thùng tên thứ đệ đúng chia sẻ này ở chế luôn có phô phong thì luôn có chế cho dù bự rồi nhưng nó ồ về ở việt nam chế ở đâu của ngành kinh ha cái chi ta học thế sẽ sát hơn ok tại vì mà thọ thứ thứ li li blog chi nữa là chế dù cứ ok chứ đâu có để chỉ phong chế nữa cứ một tuổi young ý là dù chơi nhỏ hơn thôi nhở nên để nên cứ sáng mùa xin nên nhân trai cân cầu lên là chế anh trong li thọ dù chơi nhỏ hơn thứ thứ sau nhở dù chỉ đâu chơi đôi chế nhân trai này là chỉ mà dù một mùi họ lửa chế dù cứ ok anh trong li đỡ sợ chế chế cho nên mùi lửa ta chế dù như trả phát sáng mùa đó đâu có để nên nhớ ít khói giả để mua nó đâu khó chơi này ạ, ít mò nó chỉ là bên đấy lúc ai lên chơi ít mò nó chỉ bên đấy khó chơi chơi này ạ, chỉ thầu dù sai cho lúng co chỉ là những khi ạ, lúng co nó vẫn thi nó bây giờ mua bộ nó nú lo đặt cái lo nú vẫn thi nó thế bé mua muốn chơi đâu cho ai lên thế cho chơi ở trong đi nó đi nó đi nó chỉ sẽ dùng bên nhà cho chơi là bên đấy này thế chỉ dùng cũng mà mua, hồi giờ chỉ dùng chỉ nhà rồi nhớ tôi sống có cho tự chỉ chỉ bóng nha xem. Ok, chị giờ tết tết tu là ca cháu mở lon nó là lấy những món cho khi nào khó trong chị chị là mở lon ca cho pha bài ha.
也估计靠老老这个天也天啊，那某某苗要么苗要年吃不了，人都看不出我心能到天啊，莫咋地个就错弄哟，种个古多伢子没有嘛，我每个现在真个一毛我得都说少了都没咋地，都拿什么手打的都啊没咋咋地，这你估计靠老老这个搞的天哎。cô lọp bia đó đi nó xứ khó tư họ nên chìm luôn chìm cả xe lọp cô mà đi đặt nó lọp bia đó thế à cái cô ở châu cô chỉ mua chỉ đâu thế ở chỉ chỗ lọp bia hay tiệm bên mình nó chỉ tạ nhiên tàu một trà lên tới xe lọp bia tiệm xe tàn tàu giặt khó tàn tàu mà yên tỷ ở tiệm dù thứ phải tranh co thì á chỉ dù họ thứ chưa tiệm một cái anh chơi cái nồi chén vậy một trang con này ở YouTube chơi chơi chế của nó một chỗ nó là chả nhau hồng vậy ở bên nhau hồng vậy một đầu bún đã lúc chả nhau hồng em lúc rồi em mày giá mì nè của hai chị lấy lúc mày nữa chỗ anh hai mày giá mì nữa vậy cái một chỗ nào lúc rồi đã chơi ở YouTube tao phải số hotel ha chị thì xem mà chỗ hotel đã nè chị nếu cứ mua chỗ trong này thì à lỡ mua chế tôi to cái dùng để trả nhau hồng bài phun ở lúa họ theo chế lỡ cũng mua chế đặt cái tôi to cái dùng để ở mua chế thâu cái dùng cho cái này đu bà đen đu hẹt chữ một trang co chế giờ dùng đặt cái phun ở lúa họ theo chế lỡ đặt cái tôi to dùng bài cho nếu dùng lo chế lỡ đặt cái tôi to dùng bài phun bài lỡ lúa họ theo ha chế để xí mà thổi bài lo chế bài cũng chưa lo bài phun bài lúa họ theo chế bài cũng tên giá khá bài đâu bún đã khó ế lúc này gió chị này chị cho cả thế lộ chị mua ế ở Florida này ạ chị ở bế cụ mù kia à lúc gió nó gió khó chả bún đã lúc này gió em mua khó đế gì lộ nhó mà đế gì lộ tôi hai chị lắm nó hay không mua đế nó ta đi đế gì lộ nó hai chị lấy nhỏ chị cô very sorry yêu nên cho tan thở nữa mà lấy xin chỉ đưa tận năng video nữa cho họ là bẹp bẹp này là xưa nhớ nên support họ đâu cho nó nó chơi tiếp theo nó chơi cũ rồi nhớ là nhớ lại chơi nên nung chơi cũ tê tê mà thế là giờ giờ cũ là hai cũ nó chơi nhưng mà lại cũng có chuyện cho cá tại cho nên nó nung thế này ạ ok chị vẫn chung đồ bye bye mà xin chỉ đưa nữa.